বাড়ি দই আনছি। চাল, বাচ্চা চাল দইটা বলেছে, বাড়ি নেই। আমি বাড়ি। Haino hai nukhungo kesi kwrwng wngmani walai kaijakmani kok kasui phaijakha Kanchanpara amchaio saimankha. Golaghati Bidhan Sabha khobjak Kanchanpara amchaini 2 nong ward ni thwithangjak Nitai Mojumdar ni bwsa chwrai kusu Kornojit Mojumdar thangnai bisa bisingni swkang Dipali Das mungwi divorce najak bwrwi bai nukhung khalaimani. Nukhung khalaimani salsa salnwi kaham thangphano phiyaba Kornojit Mojumdar ni buma umor rajak Sonda Mojumdar ni sakao satok bitok khlainani chengkha nokni hamjwk Dipali Das tei bwsajwla Kornojit Mojumdar. Nukhungni kesi kerengno kitingwi amchaio wairwi kokbo salaikha phiyaba nokni hamjwk Dipali Das bini tomung bai amchaini bororok mimangsa eba jai khlai manliya. Aboni bisingo phasal phungo Dipali Das bini bwkrajwk umor rajak Sonda Mojumdar no haino hai chopropna chengkha. Obo hai yak tisathani Kornojit Mojumdar ni yak tongo hinwi kok sajakha satokjaknai bwkrajwk Sonda Mojumdar. Yagulo amchaini lukurokni bwkhaktwi koktwma rohorjakha Amtwrwi thanao. Koktwma mankheno Amtwrwi thanani naimwthangrok patimung thaio phai patimung cherwi naikha tei Kornojit Mojumdar tei bini hik Dipali Das no kwrak kok bai damrokmung rwkha. Satokjaknai bwkrajwk umor rajak Sonda Mojumdar naimwthangrokni bwskangono mokolni mwktwi khiklai satokjakmani kothomarok sawi khwnarikha. Obo hai koktwma mankheno patimung thaio phai sophaikha Kanchanmala Gram Panchayat ni 2 nong ward ni adong Sudhir Chaudhary bo. Saimankha patimungno kitingwi Amtwrwi thanao mamla khlainai nokni hamjwk tei bwsajwla Kornojit Mojumdar ni sakao. আমরা মারতো। তোমারে মারছে কেডা? কেডা মারছে? বউটাই আমারে মারছে। আমারে তুলে রাখছে, তুলে রাখছে। আমারে কালকে দিনে আমার কাগজ নেই, আমার কাগজ নেই। আমারে ফালাই দিয়া, একটা চাইতে মাতির বেড়ে ফালাই দিয়া, কালকে এক ফুট চালও নেই বড়। বাবা। আমারে বোঝায়, বোঝায় টাকা। তাই তালে তালে আমারে না যায়। আমারে তাই এনে 3 দিন, 4 দিন মারছে। 4 দিন মারছে, আজকে কাল রাতে মারছে, কালে। কে মারছে? কানে কানে মারছে। কে মারছে? কে মারছে? আজকে দীর্ঘদিন ধরে তো সবাই জানে, কিন্তু পাঁচজন নিয়ে কয়েকবার ঠিকঠাক করি, আবার এই হুইতাল, মায়ে পুতেরে মারে, বউয়ে হরিরে মারে, এরম। এখন তো মানে যখন আইলো, ওই বয়স্ক মহিলা কইলো ওনার ছেলের বউ নাকি মারধর করছে। হ্যাঁ। তো প্রায়ই নাকি এরকম মারধর করে? সময়। মানে এই এলাকাটার নাম কিতা এটা? কাঞ্চনমালা। আর যে ছেলেটার নাম কি? কর্ণজিৎ মজুমদার। মানে কি কইবেন, মানে ছেলের বউ মানে শাশুড়িরে মারধর করে, আপনি একজন এলাকার জনপ্রতিনিধি হিসেবে কি বলবেন এটা? যখন মারধর করে আমরা বাড়িত এই মহিলা আইছে, বৃদ্ধ মহিলা। আওয়ার পরে আমরা গিয়া অনেক বুঝাইলাম, সাইয়েদি মহিলা এই বৌদি দুইজন, তারার সাথে কোনো কথাই, এক কথা কইলে 14 গুড়ি কথা কইয়া যে আরো বিডিরে কয়, "গেছত না, তোর কোনানে নেতার কাছে, মুখের কাছে, কিতা করছে আমরারে?" এই সেই কত রঙের জানো না, ইতার। হ্যাঁ, একটা মহিলারে, একটা বয়স্ক মহিলারে মারধর করে, মানে সমাজের প্রতি এটা, সমাজের জন্য কি চোখে দেখতেছেন এটা? ওমা, খারাপ উদ্যোগ, খারাপ দিক কিন্তু আজকে আইনের লোক আনন লাগছে। আচ্ছা, কোন থানার থেকে আইছে পুলিশ? আমতলী থানা। এটা কত নম্বর ওয়ার্ড? 2 নম্বর ওয়ার্ড। এখন আপনারা এলাকাবাসী হিসাবে মানে কি চাইতেছেন বিষয়টা? এইটা আমার কথা হইলো, এলাকাবাসী হিসাবে কিতা, এমন তোরও ফ্যামিলি যদি চলে, তো তো দেশ ধ্বংসর পথে যাইব। হ্যাঁ, ইতা যেমন না হয় সুন্দর কইরা, অন্য অন্য ফ্যামিলি তো চলতাছে, গরিব ধনী সবাই আছে, কিন্তু এমন তোরও তো আজকা বহুদিন ধরে দেখতাছি, ইডি কোনো মানুষের কাণ্ড জ্ঞানই আমি মনে করি না। আচ্ছা, পুলিশ কি কইছে এসে? পুলিশ তো বুঝাইয়া গেছে তারারে, হনে তারার কাম, তারা মহিলারে জিঙাইছে, "কি করতাম, ফুলারে নিতাম গা নি, বউরে নিতাম গা?" মহিলা কইছে, "আপনারা যেমনে সুন্দর আমারে শান্তি রাখতেন পারেন, এইটা দেখেন।" আপনার নাম? আমার নাম সুধীর চৌধুরী। আপনি কি এই ওয়ার্ডের কি মেম্বার আপনি? হ্যাঁ, মেম্বার আমি। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang khe course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang khe course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.